Пайшоў каток на таржок, знайшоў каток піражок. Ай, люлі, люшанькі, люлі, знайшоў каток піражок. Вясну гукалі па-рознаму. Я яе гукаю так, як я чую. Яна яшчэ далёка, яна яшчэ недзе спіць. І таксама яе яшчэ не відно. Вясна, вясна на дарозе, я сустрэну на парозе. Ідуць дамоўкі, як трубачкі, ідуць дамоўкі, як трубачкі. Бог стварыў чалавека, стварыў яго з зямлі, бо ён зямля, і ў зямлю пойдзе. Пана Івана, цёмныя ночы, у пана Івана, у пана Івана, каўлі ведзьмы очы, у пана Івана. Што ж рабіць будзеш? Вельмі ж нам маладая патрэбна. Добра, дзяўчаткі, вось вам дзесятка і хуценька шуць за стола. Танцуйте, вы гости, танцуйте, вы гости, я прошу вашей милости, я прошу вашей милости, чтобы вы пили, ели, чтобы вы пили, веселенько сядели, веселенько сядели. Ой, у нашему раю жить весело, жить весело, только некому.